Ҫуртсенчи тӗп юсав ӗҫӗсен ытларах пайне ҫуллахи тапхӑрта пурнӑҫламалла. Халӗ палӑртнӑ ҫуртсенче кивӗ коммуникацие улӑштараҫҫӗ. Кивелнӗ урай-маччана, ыттине ҫӗнетеҫҫӗ. Шупашкар районӗнче юсав ӗҫӗсем мӗнле пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче тӗп юсав программи пуҫланнӑранпа 5 ҫурта ҫӗнетнӗ ӗнтӗ. Ҫивиттисем сарнӑ тата шалти коммуникацие улӑштарнӑ. Советски урамӗнчи 72-мӗш ҫуртра пӑрӑхсене юсанӑ. Тимӗртен тунисем вырӑнне ҫӗнӗ йышшисене вырнаҫтарнӑ. Ишлей ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Евгений Субботин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫурт тӑррине те юсаса ҫӗнетӗҫ. Халӑхӗ малтанрах ӗненместчӗҫ, шанмастчӗҫ. Халь виҫҫӗмӗш ҫул, кашни ҫул виҫшер, тӑватшер, пилӗкшер ҫурт юсанипе шанма, ӗненме пуҫларӗҫ. Пурте савӑнсах кӗтсе илӗҫ. Пӳртсене юхӑнса кайма паманни чӑваш халӑхӗншӗн чи паха япала тесе шутламалла ӗнтӗ. Ҫынсем ӗҫлеҫ, пит аван. Пӑтӑрмахсем пулса тухнисене вӑхӑтрах майласа пыраҫ. Подрядчикӗсене пӑхаканнисем ытларах пирӗн муниципальный предприятин те ЖКХ уҫса яни, ЖКХ уҫса яни ытларах пулӑшать. Вӗсем пӑхсах тӑраҫ мӗн ӗҫленине. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, пӑрӑхсене улӑштарнӑ хыҫҫӑн тутӑхнӑ тимӗр-тӑмӑра кӑларса пӑрахман. Ӑна кивӗ металл йышӑнакан пункта ӑсатнӑ. Ҫак укҫапа саксем тунӑ, ҫӳп-ҫап витрисем лартнӑ. Халӑх куншӑн та питӗ савӑнать, тет вӑл. Шупашкар районӗнче кӑҫал пурӗ 9 нумай хваттерлӗ ҫурта юсӗҫ. 2020-мӗш ҫулта 19. Хальхи тӗп юсав программи 2043-мӗш ҫулччен пырать. Ҫак тапхӑрта Чӑваш Енре пурӗ 5110 нумай хваттерлӗ ҫурта юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.